kwathu amene muli kumwamba tikuthokoza chifukwa cha moyo komanso mwayi woti tingakhale ndi msonkhano uwu. Tisanayambe kudalitsika ndi mayimbidwewa tikupemphera modzichepetsa mutikhululukire, ndipo tsopano chifukwa cha mkumano oterewo tikulakalaka tidalitsidwe koposa, ndipo kumapeto kwa programu yonseyi pobwerera aliyense mu mtima anene kunali kokoma kupezeka mnyumba ino. Mu dzina la Yesu Khristu tapempha, amen. Tathokoza kwambiri manja mwa evangelist Mark German. Tathokoza kwambiri kuti zonse zayamba ndi pemphero chotere. Mwanjira padera tithokoze anzathu a Reunion Insurance Company Limited. A big hand for Reunion. Amainda abambo, we can do better than that. Nditu anthu amenewa ndamene atikomera mtima kuti tizikhala ndi zinthu ngati zimene zokoma lero. Nditu tizikhala nazo every 3 months. Tizikhala lukhala ndi zinthu zimenezi nde zikamakhala chonchi bwino akamvanso nawo kukoma kuti akupindulapo kuti nawonso ifuna zinthu zindi 50-50 amathandizana tiathandize iwonso atithandize. So ngati zingine zikomerakomerabe adzikhala akuyenda nafe. Ndete nditapatse m'manja mwamukulu a Reunion Insurance Company Limited tiapatsanso nthawi yawo kuti afotokoze zamene mungapangire kuti mwapange support, chifukwa manena kuti awa utipanga support ifeso tapanga chani? Not so. Si choncho na. Tikaona choncho kuona zikwangwani zawo zipamenepa ndiye kuti mukagula galimoto koyambirira kuganizira kupita ndikuchani kodi? Reunion. Olo katundu wa nyumba you can insure kumpanga secure ndithu kuti kandi moto wabwera nyumbamo muli ndika TV. Olo yankhongo imene kuipanga secure kuti olo uitapya. Mukapezavo kanga chepe ku Reunion Insurance Company Limited. Ndanafotokozera zambiri this afternoon a Reunion. Koma pano timabwerera nyimbo. Ndeti tayamba ndi anyamata amene wa shout of what? Praise. A big hand for shout of praise. Adipatsa nyimbo ziwiri shout of praise. Mutipatse nyimbo ziwiri anyamata inu. Ndemsamango aderera chonchi yayi. Komoni ngoli ndithu. Komanso the one thing I like about these boys, ndanyamata odzichepetsa sirudziwa akamakula mwina yambo panga mashoda high komano ayi ndithu tiapempherera kuti asatero. They are very humble and talented. Anyamata amenewa ndithu ali mtsogolo labwino atipatsa nyimbo ziwiri and then we'll move on ndi mayimbidwe athu. One, two. There's a happy rhythm keeps on rocking and the roaring. I can feel it moving when I sing the song. What a joy, the feet are moving on and never stop. Deep within my heart, it keeps on rocking and the roaring, roaring and the rocking and the rocking and the roaring. It's a happy rhythm in my soul. Do-do-do-do-do, boom, boom, boom. Brother, let me tell you how I'm feeling. Tell about the feeling that is real. Brother, let me tell you how the glory lows. Tell you how it bubbles in my happy soul. Happiness is free, never bored us all. Let me tell you how I feel, let me tell you. There is a library that keeps on rocking and the roaring. I can feel it moving when I sing the song. What a joy, the feeling moving on and never stop. Deep within my heart, it keeps on rocking and the roaring, roaring and the rocking and the rocking and the roaring. It's a happy rhythm in my soul. Boom, boom, boom. There's a music ringing deep within my soul. I can feel it bubble, I can feel it roll. When I get a feeling that I wanna shout, makes me feel so good I gotta move about.
Brother, there could never be a single doubt. I can feel it, I can feel it, I believe you. There is a harp breathing, keeps a rocking and a roaring. I can feel it moving when I sing the song. What a joy, the feeling moving on and never stop. Deep within my heart, I keeps a rocking and a roaring, roaring and a rocking and a rocking and a roaring. It's a happy rhythm in my soul, in my soul. There's a happy rhythm keeps on rocking and a roaring. I can feel it moving when I sing the song. What a joy, the feeling moving on and never stop. Deep within my heart, it keeps on rocking and a roaring, roaring and a rocking and a rocking and a roaring. It's a happy rhythm in my soul. There is a happy rhythm keeps on rocking and a roll. I can feel it moving when I sing the song. What a joy, the feeling moving on and never stop. Da la la, da la la, da la la, da. Roaring and the rocking and the rocking and the roaring. It's a happy rhythm in my soul. Papirila kalimeri anasongkana kuti aone wankulu dindani anasongkana. Papirila kalimeri kuti aone wankulu dindani. Papirila kalimeri anasongkana kuti aone wankulu dindani anasongkana. Papirila kalimeri kuti aone wankulu dindani. Hey, but now we papirila kalimeri anasongkana waniriya yutu aone wankulu dindani bakati papala nsimu umabala adame piru wherefore adame pana. Whoa, papirila kalimeri anasongkana kuti aone wankulu dindani anasongkana. Papirila kalimeri kuti aone wankulu dindani. Whoa, papirila kalimeri anasongkana kuti aone wankulu dindani anasongkana. Papirila kalimeri kuti aone wankulu
Daddy, every other was I want to follow and Papirila Kalimeli Anasongana Kuti Aonem Wankulu Dindari Anasongana Papirila Kalimeli Kuti Aonem Wankulu Dindari Yesu tumizani moto Antu Aburamuke Mbuye Yesu tumizani moto Oya mboja sunafike. Antu Aburamuke Papilira Kalimeli Anasongana Kuti Aonem Wankulu Dindarim Anasongana Papilira Kalimeli Kuti Aonem Wankulu Dindarim Papilira Kalimeli Anasongana Kuti Aonem Wankulu Dindari Anasongana Papirira Kalimeli Kuti Aonem Kuti Aonem Kuti Aonem Wankulu Dindari. Wow. Tenta patseni manja mwamukulu, shout of praise. Hey, musanapite. Kodi ipa wankulu ndani? Oh, wankulu ndi, zaka. 19. Nanga kamona ama leader uja, zaka zinga? 14. Ine mwana anga zaka chali kenyo 13 andile. Of course, suda maimba, kumata yamba takuposa. Kumano, bola, iwa menya mpira? Kumamenya mpira? Amamenya mpira amathakwa mbiri so akuposa mpira ndithu ana abwino kwabasi si zabwino izanthu amulungu. We should support them. Tapange sponsor tulutse zimbale zawo za nkhaninkhani. A big hand for shout of praise, ladies and gentlemen. Pamene akakhala pansi abweranso ali ndi nyimbo zambiri anyamata amenewa ali nyimbo zambiri. Nyamata wa besi uja besi ali good zaka zingati 19 is 19 talent mpaseni manja at 19 akugwa pansi choncho. Yeah, of course kwena nzovuta kumati nendimaziziwa nakathaupanga kutsika pansi kwaona kachifuwa mama wawo kamene kandipanga betray koma nakathaupanga kuti muone nafeso timalowa pansi kwambiri ndithu koma kuimba kwabwino kwambiri anthu a Mulungu tidalitsika masana ano. Yeah, I'm over the moon. I'm over the whatsoever. Guest of honor to kuchokera ku Reunion Insurance Company Limited, my Deborah Ntaba. Manja mwayo ndithu tangoyimirani anthu akuoneni amene wanda amene tathokoza kwambiri tathokoza kanvansi kampani yawo ndi imene yapangisa kuti zonsezi zitheke. Tata ntapatseni manja mwamukulu ndithu a Reunion Insurance Company Limited today yayi makoma chonchi adzikhala linafe kuti zinkira zikomerabe as we move on. Tathokoza kwambiri Reunion Insurance Company Limited. Panthawi ino titane press on atipatse nyimbo ziwiri. Big press on atipatse nyimbo manja mosumukwaniratu manja mwa press on mene atipatsa nyimbo zawo ziwiri press on atipatsa nyimbo zawo ziwiri akata press on pamene Tom family press on family nditu cha zaweni Tom family
mwakonzeka tafika na Tom family kuti akangota Tom family then babwere press on mind abambo tingopepesa benepo Tom family tafika nditu mutipatse nyimbo ziwiri manja mwa Tom family pamene akubwera kutsogolo kuno timangopangira ndi nthawi kuti zinthu zimakhala kuti tachitokonza nthawi yake ndiye ikapita zimafuta kuti tibwenzeretsenso atswali Tom family, if you're ready, please bwerani mudzatipatse nyimbo zanu ziwiri. Tom family, we've prepared into chibanda chake. Don't know kuti ngakonzeka kapena sinakonzeka. Oh, that's serious. Alex Mandala, hata mpatseni manja. The evangelist is so muntu. Nyimbo yemwe imandipepera kwambiri ndi okosuda suda imba imeneyo komano yumapepa kwambiri koma suti tumuzota imba imeneyo ali nyimbo zomwe akonza komano yumakhala bwino ndithu nyimbo imeneyo takulandirani munthu wamuno so kwambiri. Muli bwanji nonse. Tapanga ni chonche ngati mulipo. Nawi ya mavuto athu ilira ndipo ilipo. Chitani monga mwakufuna kwa anthuwa. Thandizeni mbuyanga. Koma alipo ena amaoneka kuti afuna kuthandizidwa akathandizidwanso thandizo saligwiritsa ntchito moyenerera. Ndiye inu omuthandiza kuimba eti chabwino zikitika ine ndabwera nanga ngati sinabwere ngati ndabwera chitani nane mmene mungafunire. Amaninyoza ntawira mavuto anga yenawa amaniseka mavuto anga yenawa amaninyoza ntawira mavuto anga yenawa amaniseka mama awa amadisini limbiri raine kulimika marimbika gomazi mangofuta nikabala zakuda ao sindi matiwa umangofu utande umpawi itandiseri muyanga kuchotera chitonzo chikutia Oh
imbani ni mphamvu. Nitandizeni muyanga kunjotsera chitonzo chikuti ausindikire kuti Yesu ulipo. Nitandizeni muyanga kunjotsera chitonzo chikuti ausindikire kuti Yesu umasabala. Mulipo kapena mwachokapo ukhoza kumakhala ndi wanthu kwamona ngati anthu alipo palibepo ndete kana kuti abale ako want you. Oh, zonse ndi zanu. Mudzaonanso kayetu. Muli nacho chikhulupiriro kuti mudzaonanso achawa. Ayi tathokoza. Tudikirira kutsika longosoka. Asamadyedwetsete. Ifo ine sinadyedwe kubweratu pano eti. Sitheka pamene kwethu. Aha. Taisana mthere. Abale ako zawaonaso, amai ako zachezana, benza kama kukomana, ni babo wanga omwe nalekana na onziko lino. Abale ako zawaonaso, abambo zachezana, benza kama kukomana, ni mpongozi wanga yemwe nalekana naye dziko lino. Zanu adamwalira koma ndi chimwemwe mosangalala. Abale ako zawaonaso, abambo ako zachezana, benza kama kukomana, ni Yesu mbele akubwera kudzatenga ife. Abale ako zawaonaso, zachezana,
abaleha zawaonaso amaiya zachezana neno zatamange kukomana ni Yesu mene akubwela kuzatenga abaleha zawaonaso amaiya zachezana neno zatamange kukomana ni Yesu mene akubwela kuzatenga ife. Tathokoza kwambiri. Pepani ndithu tathokoza kwambiri. Apa ngaimeneyo ndithu. Zonse sizingayende mmene afunira aliyense zimakhala ndi kanthawi abwera zaimba zimenezo. Tathokoza kwambiri. Kungopempha pang'ono kuti kutsogolo kuti ndi ma official cameraman komanso anzathu amene a Hope Channel Malawi zinthu zili live on TV and they are streamed live all over the world. But Hope Channel ndi international cable, you know that, eh? Anzathu ena kunjaku akutiona, azibale athu anachona ma UK, ma USM, tele kwa kutiona, wakula chonchi Patricia, akumationa ndithu tili muno. So, pamene akujambula tikhaleka order ndithu, anzathu ena mwina anadalitsidwa, ife kuvina sitita. Anadalitsidwa ndithu madansi zina zotero. I'm not condemning that, but tisunge space chakuno, titakupanga mwina pamene tilipo. There's no harm. Komano tisabwire chakuno kuti anzathu jambulawa achite ntchito yawo. Sichoncho nanga nda Mulungu. Tathokoza kwambiri. Ayi kutanthauza kuti simugwirizana nazo komano m'dziko lapansi zina zimatheka, zina sizimathekerani. Ndi majority kuti sichoncho nda Mulungu. Ayi awiri 1000. Tathokoza kwambiri. Tupepese. Tathokoza. Panthawi na mind abambo naitana press on if you're ready. A big hand for press on. Nditu koma nyamata awo ndi achena, nyamata press on. Aoneni kuchena. Kuthwani mata nyamata. A big hand for press on amaenda bambo. Kuchena tu kuchena. Ama glass awiri, zijanmena zijoti ama glass amakhala nzeru. Awiri atsogola undetu. Beautiful, beautiful. Beautiful. Atipatsa nyimbo ziwiri a press on. Ndenga ta Tom family akhale atabwera nthawi imeneyo azatipatsanso nyimbo ziwiri, otherwise we'll be moving on malingana ndi nthawi. Thank you so much. Yesu adutsa kuno wakuza maso anga wandipatsa kunika ndipo ndima watawa. Yesu adutsa kuno ndimayenda mu mzinda wa Bethlehem ndakumana ndi mnyamata akuvina akudumba kuimba mosangalala ndipo ine ndinamufunsa sujaiwa unaliwa kungu pobara nanga banji upenya lelo nati Yesu adutsa kuno wakuza maso anga wandipatsa kunika ndipo ndima watawa. Yesu adutsa kuno ndimayenda mu malo opembeza ndakumana ndi mayi uja wadama akudumba kuimba mosangalala ndipo mtima wanga unakondwa.
kuno wakuza mtima wanga wanipata kunika ndipo mdima watawa Yesu aduta kuno Yesu aduta kuno wakuza mtima wanga wanipata kunika ndipo mdima watawa Yesu aduta kuno oh Yesu aduta kuno wakuta mtima wanga wanipata kunika ndipo mdima watawa Yesu aduta kuno Yesu aguduta kuno akuta iwe ndine alipata kunika ndipo mdima utawa Yesu aduta kuno oh Yesu aduta kuno Sing unto the Lord and make a joyful sound. Sing hallelujah, sing hosanna, oh sing to the Lord and make a joyful sound. Oh ye nations of the world, oh ye people rich and poor, I'll sing unto the Lord, make a joyful sound. I will sing unto the Lord, now and evermore. I will sing unto the Lord, make a joyful sound. I will sing unto the Lord, now and evermore. Today is the day we take away the pain, every sorrow and every gaze. Oh, let's be happy. Oh, happiness is the way, and joy is the key. Everybody, everywhere, choose for yourself today. Lift your praises high, your hearts, your minds and souls. Sing to the Lord a new song and make a joyful sound. Yeah. Sing unto the Lord, make a joyful sound. I will sing unto the Lord, now and evermore. I will sing unto the Lord, make a joyful sound. I will sing unto the Lord, now and evermore. Mtima wangu uimba, utatokoza. Mtima wangu uimba, madamado. Mtima wangu uimba, utatokoza. Mtima wangu
praises high, your hearts, your minds and souls. Sing to the Lord a new song and make a joyful sound. Yeah. Sing unto the Lord, make a joyful sound. I will sing unto the Lord. Now and One, two, three. Dimanga uimba ndizatokoza. Dimanga uimba matamando. Dimanga uimba ndizatokoza. Dimanga uimba matamando. Tenta paseninso manja mamukuru. Press on. Press on. Thank you so much. Press on. Kuimba kwa mwamba kwa basi. That's international standard indeed. Zimenezo mafunika zimenezo. Kumaimbiratu osati kungoimba ya kuma kuimbiratu ndi mawalomwe. Kuti anthu azizate anthu ngati nthawi yamaimba chonchi pano ndangembe bwanji. Thank you so much. Press on. We're moving on. Pa nthawi ino timafuna titane Pastor Dave Chiwaya atipatse nyimbo ziwiri. Pastor Dave Chiwaya atipatsa nyimbo ziwiri. Remember, zonsezi zikutifika ndi thandizo lochokera ku Reunion Insurance Company Limited. Titokoze amenewo ndi amene atithandiza kuti zonsezi zichitike moteremo. Tatokoza kwambiri anzathu a Reunion Insurance Company Limited. Nditu guest of honor tunda amenewo akwalandira Pastor Kingsley Matiti amenenso anakhalapo mkulu wa wireless yathu ya Hope Channel. Manja mwa Pastor Kingsley Matiti amainda bambo. Thank you so much Pastor. Takulandirani chifukwa chodzichepetsa kwanu kuti mukhale nafe limodzi. We're expecting CEO, a Chief Executive Officer, Hope Channel Malawi, komanso Hope Radio, Pastor Charles Tangali Modzi, afikenso kuti akhale nafe pamwambo okhawo. Pastor Dave Chiwaya ndamene ali pamenepa. Nditipeza kanthawi kena kuti anzathu a Reunion Insurance Company Limited atifotokozereza mbiri za mmene tingachitire kuti tipange access ma services komanso ma product awo amene amapanga offer. Ndangati amene mwina akuganizira kuti mwina in 2 years time ndigula galimoto choncho man osamazipweketsa yayi kaka auto kaka chani galimoto matela 4 iyenda basi ndatifotokozera zambiri mmene tingapangire insure kula china third party tikuidziweni kumaidziwa losanagule galimoto uzizoti third party ndi chani yeti ngati kuli third party ndekuti kuli first party tongo namiza napo kuli third party ina mati chani comprehensive
atiuza zonsezo kuti tingachite chani kuti tipange access ma services awo komanso ma product amene amvanga offer anzathu a Reunion Insurance Company Limited. Ndechofunika kwambiri nchonena kuti tonse amene tabwera muno timakonda mayimbidwe, timakonda nyimbo, si choncho? Timakonda zinthu zimene tabwerera kuno. Ndiye tikuyeneranso tizapanga support a Reunion. Sikukhala ndi galimoto kapena kukhala ndi nyumba kuti tionetse chikondi chathu. Koma we can make noise to make them known kumalawi yonse kuti kuli Reunion, si choncho? Anthu awadziwe kuti nawo akamapanga ndalama azitithandizanso kuti zikhala ndi zinthu ngati zimenezi. Another big hand for Reunion Insurance Company Limited. We can do better. We can do better than that. A big hand amayenda abambo. Tathokoza kwambiri Pastor Dave Chiwaya atipatsa nyimbo ziwiri. Pastor Dave, thank you so much. God is good. Anthu nonsenu kuyankha kwake kumeneko. God is good. And all the time. Okay, this one is called Psalm 23. Yehova ndiye m'busa wanga, sindidzasowa.
tough, they comfort me in the presence of my enemies. And I will live in your house, my Lord, forever and ever. Moyo dikaro ulindizovuta sambiri kwa maiwe makolo angakusie popanda wina watandiza iwe usani nawe abwenzi kusoa popanda wina wantulira nkawa chito ingasowe mavuto achuma kuzinga iwe usani naule oh weza maso kudi umama uone malame yangana kumabiri uone maloa ngati Mulungu asamala izolitiwa asamalawe moyo dikaro ulindizovuta zambiri koma iwe tikuti bwanji kodi mtima ungakuvute matenda usachiritsika iwe usani naule banja lingakwedere kusowa mtendere iwe usani naule mayeso angachuruke kufika moyo powawa iwe Kudi oh yeah malame oh yeah yangana kudi manua ngati Mulunguyo oh nditiwa weza maso uone malame oh yangana uone malua ngati Mulungu asamala izolitiwa timve ngatimo 1 2 3 go sindikumva 1 2 3 hey simunafike bo 1 2 3 hey kudi kudi
Kuti Oh kuti Ngati Mulunguyo Oh ndidziwa Sanawe Thank you. Manja mwa Pastor Dave Chiwaya. Amainda bambo. Thank you so much. Abwerenso sana malize ya abwerenso sana malize. Tupitirire olandira alendo athu olemekezeka masanano. Franso tilandira ochokera ku Reunion Insurance Company Limited, Mr. Miller John Joshua amene ndi mkulu ona za malonda. Epika antangwe mirirani anthu akoneni nditu. Manja mwao nditu. Aha, tathokoza kwambe. Ya itateni komwe kuti jetsa tipange manja mo katamira. Tamirirani manja mwa Mr. Joshua from Reunion. Thank you so much. Tathokoza kwambiri. Tukuthokoza. We hope kuti tikhala limodzi pa ulendo umenewu. You see all these people onsewa akamapita akakhala ukamba za Reunion. Sichoncho nanga. Kumathandiza amenenso akutani? Akuthandiza kuti zinthu zabwinozi zipitirire kukomerabe. Nthawi yomweyo ndi landilenso mkulu wa media house yathu Adventist Hope Media, Pastor Charles Tanga limodzi. Tangemirirani anthu akoneni nditu. Manja mwao nditu. Tathokoza kwambiri. You're most welcome. Pastor Tanga limodzi ndiye mkulu wa media house yathu. Talemekezeka kuti muli nafe masanano. Chabwino pa nthawi ino ndakufotokozerani kuti we have a surprise package. Sichoncho? Sindidziwa amene akudziwa kuti ndi imeneyo. Who can make a wild guess? Yeah? Mwapala pepani. Gulu limene lolo ndi limene even Joyful Souls inachokera umeneko. Some members Aware One anakatapako so tinzeru kumeneko. Ndi ndani amene? Advent Hope Ministries. Hai pepani. Nanga Advent Hope is not a surprise package. Sitachita kwachula. Tikati surprise ndiye kuti chani? Surprise! Ladies and gentlemen, let me welcome on stage the evergreen Endless Praise Ministries. That's our surprise package. Please, the word Endless Praise. Joyful Souls yonseija ngarama imba naphunzira umene koko. Endless Praise. Mutipatse nyimbo imodzi kungolawitsa kuti tione kuti zachokera kuti. Endless Praise ndiye surprise package yathu. Endless Praise. Akangotha penepo ndiye kuti Joyful Souls iso ena atsala pompo. Ena kubwera kuti atipatse nyimbo ziwiri. Joyful Souls tizachita kuwaitana kumakatha Endless Praise. Some members will remain. Thank you so much. 1, 2. Hello. Kungokoza pang'ono. Gula Endless Praise linapangidwa form after Joyful Souls. Chifukwa Joyful Souls inakhazikitsidwa mchaka cha 1995. Pamene gululi linakhazikitsidwa mchaka cha 1997. Panangopita zaka zingati ati ziwiri. So
Amainda Bambo, Andres Praise. Tukupasira nyimbo imene mukuidziwa kale. Komano yoimbidwa mu chi Andres Praise mo abisalo moyo zioneka. God's amazing grace, amazing grace, amazing grace, amazing grace shall always be my song of praise. For it was grace that bought my liberty. I do not know just how he kept to love me so. He looked beyond my thoughts and saw my needs. I shall forever lift my eyes to Calvary to view the cross where Jesus died for me. How marvelous the grace that bought my falling soul. He looked beyond my faults and saw my needs. I shall forever lift my eyes to Calvary to view the cross where Jesus died for me. How marvelous the grace that bought my falling soul. He looked beyond my faults and saw my needs. God's amazing grace, amazing grace, amazing grace. Da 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 da. Da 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 da.
Thank you. Manjamwa, endless praise. Thank you so much. Ndiakwira ndia Joyful Souls. Joyful Souls atipatsa nyimbo ziwiri. Manjamwa, the Joyful Souls atipatsa nyimbo ziwiri. Joyful Souls. Kinako timva kanthai pang'ono tingomva ziwiri zitatu kuchokera ku reunion angotha Joyful Souls atipatsa nyimbo ziwiri. Tidakali ndi nyimbo zina kuchokeranso kumagulu ena amene tinawo pakati pathu. Nthawi ino Joyful Souls nyimbo ziwiri. Okay. Mona 2 Mona na mulungu 2 1 2 1 2 Gulu la loyambisidwa 1995 lija ndili ati oyambisa wake kukhala adzonzi. Ndadzonza amenewa. Now, tikupatsirani nyimbo imene tinaimba kale. I think the last time tinaimba ikozokhala 2012. Yeah. So tikuimba koyamba after two. 2012 kuimba lero. Zonsezi mwapangisa ndinu. Chifukwa ife tinakonza list yathu. Kenako ndekhazi nakhala bwanji kaya. Tomwe ife kuika pa Facebook page pathu kuti musankhe nyimbo zimene mungakonde kuti tikuimbire. Ndiye munasankha imeneyo. 30 years ago, zaka 30 zapitazo, pamene gulu limayamba 29 nzanga Devi ndi ine tinanyamata ang'ono kwa amene mukuoneramu tafikana kuti takula. Nzanga ndi mbusa kuti kunosona ne chaka cha mawachi ndukayamba ubusa mukamva kuti bwana ndukayamba ubusa. So this time around ndimati ndichiyesere cha mwayi kuti ndikupangireni introduce my members amene atengeno Joyful Souls kumapita kutsogolo. Amen. Pa nthawi zina zake munthu umafuna uvomereza kuti wakula eti. So for the first time tili ndi Cube Chimwaza. Pastor Chimwaza mwana wao. Amen. And then tili ndi one of the talented young fellas that Mamziwa, Nick Thrain. Bukanga disimu na alandire tu ya. All right. And then about 20 years ago, 17 years ago, Hamad anambaga wabuma, and then wabweranso. So my new members are many now, including Duncan Chirole. Who is him? All right. My old members are many people in the 1995. And then we've got Arthur Chidote. And then we've got Mervyn. And then Lloyd, which I'm along with my ambulance. To call him one nyimbo hii, mukala pay, ndipo Mungu akudalitseni. Amen. One, two, three, four. Pakwetana mbuye wanga kusiriza zikoli pakufika tsiku lako walalo pasonkhana akumvera pakuona Yesuyo tizakondwerera naye omwe
Oduluka wasakidwa kukana Yesuyo. Tizakondwelela naye komweko kutuko. Thank you. Ina inali nyimbo ya chiwiri imene tidapanga rekodi albamu yoyambirira. You know, anthu ambiri timakhala busy ndi machimo anzathu. Munthu akalakwitsa ndi timapita pa Facebook koma ndiye muyalutseni. Limeje sikhaidwe bwino. Mwakumbukira akuluakulu aja anagwira mkazi wachigololo kupita naye kwa Yesu. Nawonso popita kwa Yesu malo motenga mamuna ndi mkazi. Anapezera atenga yani mkazi yeye. Tikuvomereza ngati ife sitimapanga zimenezo timakhala busy kupachika anzathu akhala alakwitsa. Mulungu atithandize kusichepetsa khadi imeneyo. Nthawi zambiri always pakachitika scandal kumaganiza kuti kodi ndikanakhala ine zikanatha bwanji. Tikukhala nthawi imeneyi kuyaluka nkochipa, therefore always be on guard. Aliyense apa aliyense atha kuchimwa. Pajamati ochimwa ndi Yosefe koma kusatani mukunyadira kuchimwako kapena kusagwidwa. All right. Iyi ndi nyimbo yakale ndi mwanayo atakwera ndi nzake. On. One, two. Two, 1, 2. Wait, it's quite too much. All right. Polemekeza nthawi yanu ena mwamba kale kuloza nthawi. I think ndikuimbire ni nyimbo. Mulungu akudalitseni. Amen.
many times have you sinned against the Lord? He's a God of second chance. Just try one more time and you will know. He's a God of second chance. Deep anymore, he's a God. He's a God of second chance. I believe him. How many times have you sinned against the Lord? That doesn't matter. He's a God of second chance. Just try one more time and you will know. He's a God of second chance. Listen, though your sins are red like crimson, they will be washed as white as snow. For he's a God, yeah, of second chance. All your sins will be forgiven, and the whole world will know you've met my God, yeah, of second chance. He's a God of second chance. Don't worry, how many times have you sinned against the Lord? That doesn't matter. He's a God of second chance. Oh, just try one more time and you will know. He's a God of second chance. Listen, and just remember in the Bible there was a man whose name was Saul. He met the God, changed, oh, and his name was changed to Paul. He met the God of second chance. He's a God of second chance. Don't worry, don't worry, that doesn't matter. He's a God of second chance. Why? Just try one more time and you will know. He's a God of second chance. And my friend, if you were the one that has gone astray, meet my God of second chance. All your sins will be forgiven, and the whole world would know you've met my God of second chance. He's a God of second chance. How many times have you sinned against the Lord? That doesn't matter. He's a God, yeah, of second chance. Listen, just try one more time. Again, just try one more time. Just try one more time, and you will know that is a God of second chance. Yes, it's a God of second chance. Anybody wants? Yes, it's a God of second chance. It says, come to me, all ye that labor, I will give you rest. God of second chance. God of second chance. God of second chance.
Thank you. A big hand for Joyful Souls. Thank you, Joyful Souls. Tatokoza kwambiri. Takuthokozani kwa basi. Joyful Souls is here. Atipatsenso nyimbo zina akabweranso gawo linalo. Pa nthawi inamayenda bambo mundilole nditane Advent Hope Ministries. Atipatse nyimbo ziwiri. The Advent Hope Ministries. Atipatse nyimbo ziwiri Advent Hope Ministries. Ngati mu tili ndi Mr. Madalitso Kamwendo. Please tabwera nutsogolo kuno. Pando wanu nautsungira nutsogolo kuno. Tafikani Mr. Madalitso Kamwendo. There's something that you need to share with us, Mr. Madalitso Kamwendo. Please, tafika nutsogolo kuno malo anu alichakutsogolo mukadzapeza mpando wa waiti ndi malo anu ameneyo, Mr. Madalitso Kamwendo. Thank you so much. Yeah, fika nditu chakutsogolo kuno nditu bwana mdzakhale limodzi ndi akuluakulu athu kutsogoloko. Awabwera ndi Advent Hope Ministries atipatsa nyimbo ziwiri. And then tipereke kanthawi pang'ono kwa anzathu a Reunion. Kumbukirani kuti zonsezi zikubwera ndi thandizo lochokera ku Reunion Insurance Company Limited. Ndiye amenewa ndi amene atikonzera zimenezi phwando limeneli. Komanso tikukhulupirira kuti maphwando akubwerawa adzikhala nafe ndithu. Mmene mwabwerera chonchimo ndiye kuti tapatsa mphamvu kuti adzabwerenso. So we'll give them 5 or so minutes kuti atifotokozere zambiri za Reunion Insurance Company Limited kuti tingatani kwa amene tifuna kugula kanjale next year tichite motani, kati ndi katundu wina amene tifuna tipange insure tingachite motani kuti tigwire limodzi ndi anzathu a Reunion Insurance Company Limited. Pa nthawi ino amayenda bambo Advent Hope Ministries. Another big hand for them. Amayenda bambo atipatsa nyimbo ziwiri. And then we'll move on. Thank you.
Dimakulupilira Yesu yo. Dimalonjezoke. Sama kudulitsa. Diwanalilika. Sama kudulitsa. Aliwachifuno. Dili moyo lelo. Chifukwa cha Yesu. Kuchokera mwamba. Atangataine. Akupembedzera. Moyo wanga chidwi chake chonse chilipa ineyo. Dimakulupilira Yesu yo. Dimalonjezoke. Sama kudulitsa. Diwanalilika. Sama kudulitsa. Aliwachifuno. Dimakulupilira Yesu yo. Dimalonjezoke. Sama kudulitsa. Diwanalilika. Sama kudulitsa. Aliwachifuno. Sama kudulitsa. Amalifikitsa. Amapulumutsa. masauso ngakhale namondwe mphepo zivute ana ake samachita mantha chinkana mapiri atasuntika sindikwerezeka liponse ndikonda kunena za mpulumutsi kwa ine iye alitu alizonse wina ni masula ndiriwo mangirwa
Itika amakala bafupi nane Asangala taine kaso wa chimwemwe Napukuta misonzi yonse Achinjiri zaine ntuzi wa imfa Mpaka nikafike kwa tuko Ndikonda kunena za mpulumutsi Kwa ine iye alitonse Wina di masula Wina di masula Diri wa mangi waine Wina madianka Wina madianka Ide Wina madikonda Wina madikonda Dingosia yeka Yesu wapakavari Kwa ile iye alitunza zonse Wina di masula Wina di masula Diri wa mandi waine Wina madianka Wina madianka Ide Wina madikonda Wina madikonda Dingosia yeka Yesu wapakavari Kwa ine iye alitunza zonse Thank you, thank you. Manjamwa Advent Hope Ministries. Thank you so much. Tentapatse so manjamwina nditu Advent Hope Ministries. Nditu ama tulukanso mwa smart. Bwera mwa smart, tulukanso mwa smart. Right? Nditu sangotia vyavi. Ama bwera nditu mwadongosolo. Thank you so much Advent Hope Ministries. Kuimbanso mwapa mwamba kwa basi. Chabuna mainda bambo. Mafuna ndikuzeni chintu chimodzi. Tabwera kuno to celebrate with you. Media house yathu kusangalala limodzi ndi ndani ndinu amene mmatitsatira. Ndiye media house imene ena mmasokoneza. Media house si mpingo yayi. Chifukwa imalowa nyumba mwawina ali chani? Aliyense. Tugwirizana tadi? Si masanga kuti ndilowe khomo la mpingo ilibe mpingo media house. Imalowa kwina kulikonse. Ndiye imaperekanso imakandi impact. Kapena imachita zazikulu malingana ndi mmene munthu yowaulandirira uthenga. So the next person amene ndifuna abwere kutsogolo kuno ndi munthu amene nandziwa chifukwa ndimakondotsatira amakondo panga zisudzo ena maonera amaika pa YouTube Mfumukazi Mjangu amati Sasoka munziwa munthu ameneyo. Yes, so ameneyo ndoti anandimbira phone kumandipempha nyimbo nde sinikantenga serious nada ndinotumiza masabu ndimasolalika wakuti ndikuntumizira ndimasolalika kumandada zukabwanyi muthu. So I want you to listen to his testimony kuti zimene wakhala kutsatira from our media house zasintha bwanji moyo wake, not only wauzimu komanso wakuthupi. Ladies and gentlemen, Mr. Madalitsoka Mwendo, please. Mafuna tsogolo kuno anapempha nyimbo imene Taliwona tiko ena sana liwone Taliwona tiko ena atango bara aliwona pangono basika napita kumacheze Taliwona zikoli Upesa mo
dula pabwino. Tilibe pomwepo basi. Taimenyere pabwino. Mupesa momuno. Si tichokamo. Pobwera. Pobwera mbuye. Azati peze momuno. Thank you so much. Tatokoza kwambiri. Ndenzanga. Ndidziwa ndi wazisudzo komano usandipatsire kuti ndipange. Ya, komano ndikulandire mbale wanga. Ya, ndingofuna ndidziwe kuti chiyambi chomvera kutsatira Media House imene chinabwera pati. Munthu nende makonda nyimbo makamaka za uzimu. Ndi chimene chinachitika nchokuti sunake ndikuyang'anang'ana ma wireless nazakumana ndi nyimbo zimene ndimazikonda kwambiri za kale koma za kapera. Then taisata program ija naiva amapanga ndi Enoch Kasambala amati old gospel ship. Nde ita time manager kunapezeka kuti kwabwera uthenga. Kenako kwayamba nokusata ano zinthu ziona kuti kodi wireless imene nditi. Kenako ndi mazazo ati ndi wireless imene ya Hope Channel radio. Nde ndakhala ndikumayisata ano nthawi ndi nthawi. Andilero ndachitika chisomo kunena kuti nyimbo zimene ndimazimvera pa wireless zija zimamveka ngati ndi studio chabe koma pano pazochita kumveka ngati ndidakali pa wireless usonyeza ndi lusolo. Amen. Lilipo Kwambiri. Ndithu. Chabwino. Ndiye mwina kungo kwamba nkhani pang'ono pali nkhani ine khudzana ndi mautenga amene anasintha moyo wako not only spiritually komanso kuthupi. Ngufotokoza pang'ono. Pale abusa ena tipanga mwasangasanga tikufuna timvere nyimbo zambiri. Pala abusa ena aku Zambia amene maika uthenga wawo kaya ndi usiku kaya masana. Nde panali siku lina ndimamvera uthenga wina. Ali ndi uthenga ambiri koma ndingochula amene ndingakumbukire. Pali stewardship of finance. Komanso pali just one blessing. Komanso wina makamba kuti kukhala pamwamba. Nde uthenga uja ndinamba kumva munjirano ina yosiyana ndi mmene ndimamvera mauthenga. Nkhani imene amakamba ngati kusamalisa ku nkhani ya ndalama. Analongosola ndondomeko, anayamba kuifotokoza ndalama. Kodi ndalama ndi chani? Anthu timanati ndalama ndi satana. Kodi ikhale satana chimapanga ndi chani? Kodi ndi ndani amene angene okhala ndalama? Ndalama si chinthu chimene ungapite kumene ndikuchoka ku nyumba ndikulowa mtawuni ndikasaka ndalama. Ayi. Ndalama adanena kuti ndi kaganizidwe. Mapepala aja amabwera pambuyo uganize kuti kodi munthu kuti akafune kuti afuna apite kwa uja akatenge chinthu chitambe ndi chani. Ndeti munthu wapanga chinthu. Ndilamba kuzimva namba kuziona kuti I think ineyo ndalama ngati sindikhala nazo ndi chifukwa chake sindikupanga zinthu. Kenako nditausata uthenga uja ndinayamba kupanga kanthu. Mwachidule nditayamba kupangamo kanthu ndimafuna ndikuze ndikuti ndinayamba ulimi. Anakamba zinthu zambiri and ichi ndikufuna ndipemphe anthu amene tili muno kuna kuti mumpesamo muno zinthu zina zitomati phonya koma tili muno. Izizi ndi zenizeni zake. Olo chiphwando chili lero la papachi ena chaphonya koma ali muno. So uthenga uja namba kutenga pang'ono. Kena kunaona ta ndiyese kulima. Nde chaka choyamba chinali chaka chatha. Ndinayesa kulima anyezi. Ndime ndithu. Ndalima anyezi uja kuona kuti nthawi yogulisa nkuona kuti ndili ndi ndalama. Kodi ndiye kuti abusa aja samanama ya. Nde nditani. Nde napatula ndalama ina kugwisa ntchito pa khomo. Kasala letu kalipo sokuku. Kasala likalipo. Nde nalima chimanga. Kunali ng'amba. Koma pene munga ndikunena pano chaka chino chingati kukhalebe kuti njala imwina izandipeza mwina sachifati kukhaso ng'amba kusoko mwina. Koma kachima kamene ndapeza kuti sindikula ansoyi. Chifukwa chachani uthenga omwe uja. Kochuluka bwanji kachimanga pano. Mufuna muzai. Kalipo kuti kakwana ndithu. Kati fika. Kati sunda. Andi pamene ndikunena pano Wednesday latani ndimakawera anyezi wina. Kutanthauza kunena kuti ndalama imapita kwa munthu amene wapanga chinthu.
simapita ndalama kwa munthu amene sanapanga chinthu. Anapereka example yabwino ulali kumene uwu. Anati ndachoka ku Zambia, ndikugona kuno ku Malawi, ndilibe nyumba. Ndipita kwa inu asomanja amene muli ndi malo ogona, ndikulipirani. Koma inuyo kuti mupeze chakudya chimene ndichesa ine panopa, ndeti makampeza mulimi amene watani, ndeti ndame amene takulipire nini, mukampasa mulimi. Mulimi akampasa amene watenga transport uchokako, nayenso transport akakonzesera galimoto yake kumapita uko, kusonyeza kuti ngati amene pa zimene zachitika apa pazi palibe munthu amene apangapo kanthu, ndalama jasintani simupeza. Wow. Ndi kuyambira pomwepo ndikawaire sikuchipinda basi ndimamvera zimene zozo usiku wonse. Tulo ndikangozizi tandithera ndi malo amene tili kuchiphwando musayiwalire tisataye nthawi ndikuyankhula koma radio imeneyi yandithandiza kwambiri. Amen. Ndathokoza kwambiri. The big hand. Ndithu ndathokoza kwambiri. Sikoma kwambiri. Ndithu mwina mawu omaliza. Mawu omaliza ndi omwe ajaonena kuti mumpesamo muno tisachokemo koma tizimva zinthuzo. Nyimbo amalizira ija kunati mwayi Yesu akuti ndine ndani zonse Yesu mwayi Yesu ali zonse. Koma ngati situchitapo kanthu atokhala kuti ali zonse koma kumavutika. Mukundimvesesa? Ngati Yesu ali zonse tikuyena kuzuka ndi chimene tikuyambira bolo Bible Yesu anampeza nzimayo chamatola tinkhuni tiwiri ndi chani anamfusa kuti uli ndi chani ndi amati ndili ndi akako ndekoyambira ngati sitiyamba ifeyo tikhala mumpesa momwe zetu kumati dusa. Wow. He deserves a standing ovation. Let's give him a standing ovation. Give him a big hand. Tatani tituke timpaseni manja mbale watu. Thank you so much. Tatogoza kwambiri. Thank you. Mbale watu. Aliona panono basika si zitengera kuti umapemphera mpingo wanji si choncho nanga siza mpingo ena mati radio yathu TV yathu ayi ndi aliyense chifukwa imalowa even kwa ane bano amene simpemphera nawo imalowa kumeneko ndipo imapanga impact yayikulu ku miyoyo ya anthu osiyana-siyana. Tathokoza kwambiri bwana Sasoka mada kamwendo. Tathokoza kwambiri for that. Pa nthawi ino mafuna kanthawi kochepa ndi nthawi imeneyi ya anzathu a reunion tikati kumveranso nyimbo Tom Familenso alipo akhala kubwera adzatipatsire nyimbo zawo koma pa nthawi ino ndimafuna ndi itane anzathu chokera ku reunion pacha ndafuna kuzena kuti zonsezi zikuchokera ku Reunion Insurance Company Limited. Ndiye tiapatse mpata tisalongolole chonde kuti tiuze kwambiri zokhudzana ndi company yawo mwina in 5 to close to 10 minutes to 10 minutes ishi akhala akumaliza amene wandi Mr. Miller John Joshua amene ndi mkulu oona za malonda ku Reunion Insurance Company Limited. A big hand pamene abwera kutsogolo kuno Mr. Miller John Joshua amene ndi mkulu oona za malonda ku Reunion amene atipangira phwando limeneli so atiuze ziwiri zitatu zokhudzana ndi Reunion takulandirani zikomo kwambiri. Zikomo kwambiri. Ine sinabwere pano kuti ndiuzagulisa malonda a Reunion. Nanenso ndabwera ku chiphwando cha mayimbidwe. Komabe amanena kuti nkhanga zinapangana kusanapye. Pali zinthu zina moyo uno zimene zimachitikira anthu opemphera komanso anthu osapemphera. Zinthu zimene zikatichitikira anthu opemphera sizitanthauza kuti Mulungu samatikonda koma ndi mbali imodzi ya moyo komanso mwina yotidzutsa kutichenjeza kutilimbikitsa komanso kutidziwitsa kuti mwina patokha sitingayime moyo uno timatha kudalira Mulungu ndi anthu komanso zinthu zina zimene Mulungu anapereka nzeru kwa kuti zikhalepo. Ndikupaseni chitsanzo. Anthu opemphera amapanga ngozi. Anthu opemphera munamvapo kuti nyumba yawo yapsa. Anthu opemphera munamva zoti aberedwa nyumba yawo. Chabwino.
ngati mukuti zonsezi zimachitikira opemphera komanso osapemphera, tikuyeneka kukhala ochenjera. Ndiwerenge mawu. Proverb Miyambo 27 verse 12. Pali mawu pamene papa. Ndi awerenga mchizungu chifukwa pamene akumveka bwino. Akukamba kuti a prudent man sees evil and hides himself. The naive proceed and pay the penalty. Muchichewa mwina sindimasulira ngati Bible, koma akukamba kuti munthu wochenjera amaona choyipa ndipo amabisala. Koma iye onyalanyaza, sindigwiritsa ntchito mawu opusa, koma iye onyalanyaza amapitirira ndipo amakumana ndi zosaonazo. Ndi atanthauzire choncho. Ndiye ndikukamba kuti sindikugulitsa Reunion Insurance, koma ndikukamba kuti ku Reunion Insurance ndi kampaninso imene Mulungu anapereka nzeru kwa Malawi anzathu kuti izitha kutetezako zinthu zina zimene zimatha kutichitikira mmoyo uno. Nkhani yake ndi ya insurance. Tikamamba za amene nyumba yanu yapya, mubwenzerese nyumba imeneyo. Kusonyeza kuti ngati mutakhala kuti muli ndi nyumba imeneyo mwayipanga insure, zikakhala zakuchitikirani zinthu zina, ndiye kuti udindo uli ndi kampani kubwenzeresanso zimene inu munali nazo zija. Chimozimozi timakamba zakuti galimoto ngozi zimachitika. Ngozi sizichitikira opemphera kapena osapemphera, koma wina aliyense amene ndi munthu. Galimoto imene imafunikanso kuti muyipange insure. Komanso inuyo ngati munthu amene mukumayenda m'misewu ya dziko lino muthanso kuzika pa insurance kuti china chake chitakuchitikirani mutha kukhala otetezeka. Izizi ndi zina mwa zimene ifeyo timapanga. Ndiye ndikukamba kuti sitikugulitsa malonda, koma izizi ndi nzeruso zina zimene Mulungu anapereka kuti titeteze anthu ake. Tamveserani mawu awa pamene ndikuchoka. 1 Petro kapena kuti 1 Peter pa Chingerezi 5 verse ya 8 pali mawu pamenepo. Akukamba kuti be sober, be vigilant, because your adversary wekoloya koma siziteka. Ifeyo ali union timapereka chitetezo kwa katundu, anthu, magalimoto ndi zina zambiri. Mukafuna kumva mubwere ku maofesi athu. Komatu mawu amene ndimawerengaja sikuti ndi asiya, ngakhale Satana amafuna musamve.
mawu amenewa akuchoka pa 1 Peter verse 5 ndi meya 8 ndipo mchizungu akuti be sober, be vigilant, because your adversary the devil walks around like a roaring lion, seeking whom he may devour. Resist him. Mawu akukamba kuti mukhale ochenjera abale amuna inu, chifukwa Satana amayenda ngati mkango olusa kusakasaka munthu oti amulike, kusonyeza kuti muzikonzekerese. Pezani chitetezo cha galimoto zanu, katundu wanu wa nyumba, mafoni anuwo, malaptopu, inuyo eni akenu, kuchokera ku Union Insurance, kampani ya Chimalawi. Zikomo kwambiri. Zikomo musanakhale pansi pang'ono. Munangoti fikani ku maofesi athu tizilowera kuti. Ifeyo tili ndi maofesi ma region onse atatu. Tili ndi office Blantyre, Umoyo House. Tili ndi office pa Maserema, timati Union House. Tili ndi office ku Zomba, timati Mulima House opposite FDH Bank. Tili ndi office ku Mulanje pa Chitakale. Tili ndi office ku Mangochi, timati pa Engine Filling Station, tikamalowa Mangochi Tower. Tili ndi office pa Game Complex opposite Galitos Mulilongwe. Tili ndi office ku Lilongwe komweko pa Amina House. Mowandikana kwenikweni ndi Chipiku ku Lilongwe kuja munsewu wa Poka Gana. Tili ndi office ku Mwanza, Dedza, Mchinji, Songwe. Ku Nzuzu tili ndi office isomeneyo timati ku Peace Building opposite Katoto School Ground. Komanso masiku ano paja kuli technology. Union Insurance iliso ndi katundu mukumuona kutsogolo, timati Union Online. Mutha pa foni yanuyo imene ndi internet, kungopita pa website ipo nkupanga type mawu amenewa ri.online.mw. Mukapita pamenepo muli ku nyumba kwanu, mutha kupanga apply for insurance, kupereka ndalama pomwepo kuchokera kumpamba Airtel Money kapena bank. Disk yanu ndikukupezani pa foni pomwepo pa WhatsApp kapena pa email zamakono. Zimenezi tikukamba za Union Online ndife tokha ku Malawi kuno, kampani yoyamba ku Malawi kupanga zimenezi. Soyeza kuti sife anthu amasewera. Mutipeze ku maofesi athu kuti mumve zambiri. Thank you so much. Manja mwawo ndithu tathokoza kwambiri Bwana Mila John Joshua chokera ku Union Insurance Company Limited, amene wandi mkulu ona za malonda kumeneko. Tathokoza kwambiri za Union Online kuti mutakupeza disk yanu kandi si makamaka insurance mutakupeza pamenepo, kukupezani pa phone, kukapanga print ndikuchidulirira bwinobwino a traffic sangakugwireni ayi fuka maona pamenepo kuti ichi cheni ichi nchabodza. Tathokoza kwambiri Union Insurance. Chabwino ndeti mafuna kuti tikamati 4 o'clock ndiye kuti tiyambe kumvera nyimbo. Ndepa nthawi ino amayi ndi abambo ndikupempheni, ndipemphe bata lanu mokupemphani modzichepetsa, tikudziwa tinaonana nawo kalekale tikucheza tikutani pena pamenepo ena tikuchezetsa zikuvuta nde phokoso luchulu simatero kuyesera mfundo zata kuyesera ndeti ngoyesabeka phokoso kuchepetsa kuti zimveke. Pa nthawi ino timafuna tipemphe station manager, chief executive officer Malawi Adventist Media, Pastor Charles Tanga limodzi afika kutsogolo kuno ndiponso adzatidzutsire alendo athu olemekezeka mtsiku la lero. Manja mwa abusa Charles Tanga limodzi pamene akubwera kutsogolo kuti atidzutsire a guest of honor. Thank you so much. Ndithokoze asomanje chifukwa chondipatsa mwayi kulankhula. Choyambirira ndifuna ndithokoze inu nonse amene mwabwera ku festival ya tsiku la lero. Ndikuyamikeni chifukwa chonena kuti festival sikanakhala yabwino without your presence. Mulungu akudalitseni chifukwa choti munabwera.
chachiwiri ndifuna ndithokoze kunena kuti ngakhale inu mwabwera koma ndithokozenso a reunion chifukwa choti munapanga chotheka kuti zonse ziyende bwino. Ambuye akutsogolereni ku chifukwa cha kukoma mtima kuti tsiku la lero program imeneyi itheke kuno ku Blantyre. Ndithokoze nonse amene magulu oyimba amene munalola kubwera kudzakhala nafe tsiku la lero, magulu osiyanasiyana kuti ndikutchuleni mayina ena ndi iwala, koma Mulungu akudalitseni chifukwa cholola kudzakhala nafe tsiku la lero. Zikungosiyana pang'ono tinali ndi festival ku Lilongwe, komano naona kusiyana kwa Blantyre ndi Lilongwe. Anthu a ku Lilongwe samasokosa ngati ku Blantyre kuno. Ndiye ndingofuna kuti ndipemphe njira ina ndimangopempha mwaulemu kuti bwanji mutachepetsako ka phokoso. Aku Lilongwe matuka auza choncho amakhala chete. Mulungu akudalitseni. Ndifuna ndingokudziwitsani kunena kuti tikamakamba za liwu la chiyembekezo, tikamakamba za the voice of hope, liwu la chiyembekezo, tikamakamba za Hope Channel imene ili kanema wathu, ndi kanema wa wina aliyense amene angathe kupeza chiyembekezo mu nthawi yopanda chiyembekezo. Chotero ndimafuna ndi kufotokozereni kuti cholinga chathu pama festival kapena kukhala ndi phwando la nyimbo ndi chinthu chimene chikupanga kuti inu ndife tikakhale olumikizana pamodzi kuti zonse tikachitire limodzi kunoko. Ambuye akudalitseni. Ku Blantyre kuno ndi mbali imodzi imene timayidalira kwambiri chifukwa chonena kuti ndi kumene kuli likulu kapena kuti pamene liwu la chiyembekezo linakhazikikitsa kapena kuti pamene padayambira tisadayambe kufalikira kwinako. Mene inkayamba radio, malo oyambira anali kuno ku Blantyre, mzigawo zinazo tisanafike. Ndiye Mulungu akudalitseni. Koma cholinga chake chimene tili nacho ndiyonena kuti dziko lapansi kapena Malawi muno ti uthenga ukafalikire. Ndingofuna ndikudziwitseni kunena kuti chifukwa cha support imene iniyo mmapereka, wairesi yathu sili pano kupanga mmene zolinga zimakhala zosiyana, koma ife wairesi yathu kapena kuti television kanema wathu sali pano kuti anthu adzangovina asangalale nkumati mwapanga chani osadziwa chimene apangira kapena kuti chimene anabwerera, koma ife ndikuti anthu akathe kulandira uthenga wa chiyembekezo. Tsiku lina lake ndinali pagulu limene panali akuluakulu ama broadcasters aini ake ama television ndi mawairesi m'Malawi muno. Ndiye ndinali pagulu limenero mmene timakambira. Ndiye anthu amakamba zosiyanasiyana. Ndiye mmodzi mwa aeni amawairesi kapena kuti matelevision ananena mawu awa. Ananena kuti inu abusa ife wairesi yanu kapena television imakhala bwino makamaka ukadwala. Akuti akakhala kuti ali ndi ndalama akondwa Adventist radio kapena kuti liwu la chiyembekezo silimakhala pafupi, koma kuti ukangoti wadwala amwene nyimbo zimene mmapulitsa kumeneko umamva ngati kuti wachira. Tinaseka zinatha, koma ine chinanditsalira mu mtima kuti I think we are achieving the purpose. Kunena kuti kwa amene akusowa chiyembekezo ife ntchito yathu ndiyoti tikapereke chiyembekezo. Sitili pano mu mpikisano wa entertainment ayi, koma kuti amene akusowa chiyembekezo akalandire chiyembekezo. Ndikuthokoza nonse amene mwabwera. Ndimangofuna ndikudziwitseni kuti ku Malawi kuno liwu la chiyembekezo lafika patali kapena kuti the voice of hope ndi kanema wathu wafika patali. Ndimafuna ndikudziwitseni kunena kuti
kwa inu amene mungathe kuti mulibe mukusowa kagwiridwe kapena kuti muonere kanema musadere nkhawa kapena kuti mukulephera kwanuko wairesi simatha kumveka musadere nkhawa. Ku satellite kuli wairesi komanso kuli kanema chotere kuti mutati mugule decoder ya free to air. Dish yanu ikaloza kumawa pa satellite ija imachedwa SR20 kanema mungwira. Mutafuna kuti mwagula decoder ya ulere ku ofesi kwathu kwanalipo ku Blantyre kuno atha anthu agula mofulumira kwambiri. Tili ndi ma decoder amene mukayika mutha kuonera ma Hope Channel onse amene ali ku Africa kuno. Hope Channel Kenya, Hope Channel Tanzania, Hope Channel Uganda, Hope Channel Kenya, muthaso kuonera even Hope Channel Ghana, muthaso kuonera Hope Channel Africa, Hope Channel International, komanso Hope Channel Malawi. Mukangogula decoder ya free to air ndikuyang'anitsa dish yanu kumawa kumene kumayang'ana dish ya DSTV. Satellite imene amagwiritsa ntchito a DSTV, satellite imeneyo ndi imenenso inu mutha kuonera kanema wa Hope Channel. Sipokhapo olongati wairesi yanu simagwira, potozani, cherani, mbale yanu ija imakhala pamwamba ija kumawa uku mu satellite imene imachedwa IS-20 mutha kutipeza. Pambali ponena kuti pa kliye tilipo koma dziko lapansiri Africa yonse imatha kuonera kanema wa Hope Channel. Nde kwa inu amene mmadandaula mwayi ndi umenewo mutha kukagwira satellite imeneyi. Mwapadera mu nthawi ino ndimafuna ndidzutse alendo athu olemekezeka Mr. Mrs. Deborah kandi Miss Deborah Ntaba amene ali HR manager aku Reunion kuti mubwere kutsogolo kuno. Mwapadera landirani ulemu wanu ndithu tathokoza kubwera kwanu. Mmanja mwawo amenewo mmene akubwera kutsogolo kuno kuti adzatilankhule. Mmene akubwera Mai Deborah Ntaba, Mai takulandirani. Zikomo kwambiri, ife tutakunyadirani. Zikomo kwambiri. Amenewa ndi atsogoleri amodzi aakulu aku Reunion. Mai, ife timafuna kuti ine ndikhala ndikuchokapo kuti inu mulankhule. Tithokoze kwambiri kuti mwatithandiza kuti zoterezi zichitike. Koma ife lonjezo lathu limene timafuna tikuwuzeni ndilonena kuti tifuna tigwire nanu ntchito. Ifeyo tichita promote, tiauza za ubwino wa Reunion, komanso kukuthandizani kugulitsa ma policies osiyanasiyana. Koma ndisanene mulankhula ndinu. Koma ifeyo tungofuna tikuyitaneni kuti ife a Hope Channel tili ndi chidwi chogwira nanu ntchito. Koma mukachedwa tiyitanira ena. Zikomo kwambiri. Ukafika kumalo ngati ku music festival zimavuta kuti upezepo yambira. Kwa poti zinthu zinzawu mulungu chonchi tingoyamba ndi Philadelphia. Philadelphia tathokoza kwambiri. Choyambirira tifuna tithokoze Mulungu chifukwa chopanga chotheka kuti tonse tikumane pamalo ngati pano. Hope Media ndi Reunion tinangoyerekeza kuti tsiku langati la lero tidzakhala ndi chiphwando cha nyimbo ngati chimene chichi. Koma chifukwa cha chikondi cha Mulungu achipanga chotheka kuti tikumane pa tsiku la lero lolo. Ineyo ndayima m'malo mwa a Chief Executive Officer aku Reunion Insurance, Madam Dorothy Chapeyama. Ndomwe atituma kuti tibwere tidzayimirire ku phwando la nyimbo ngati limene lili. Ngati kampani ya insurance
yomwe aine ake ali a Malawi, kampani ya Chimalawi. Tinachoona kunena kuti ndichotheka ano yakwana nthawi yonena kuti Amalawi tokha tithandizane. Si choncho kodi? Takhala tikupanga sponsor ma corporate events osiyana-siyana. Enanso ma events azipembedzo zina zosiyana-siyana. Koma zalerozi sizoyenera chipembedzo koma ndi za hope. Zopereka chiyembekezo kwa wina aliyense kuphatikizirapo makasitomala athu omwe muli munomo. Tikufuna kuti mutakhala ndi chiyembekezo mu moyo wanu wachani wa tsiku ndi tsiku. Kodi nyimbo za Mulungu zimatitani tikakhala? Titakhala pansi kuti Union Insurance ko tinaona kuna kuti nyimbo za Mulungu, gospel music, zimatisintha mu njira zosiyana-siyana. Zimatibweretsa kufupi ndi Mulungu. Nthawi yomwe tili mu nsautso, anena kale Pastor Thanga limodzi, zimatipatsa chiyembekezo. It gives us hope. Kumanena kuti mmene mavuto omwe ndikudutsa mowa, ndikangomvera nyimbo imodzi kaya Joyful Souls, kaya ya Advent Hope Ministries, kandi ya Tom Family, nyimbo yotero imanditani, imandisuntha. Kungopereka chitsanzo, achimwene athu Alex Mandala anabwera apa, tinaona anthu ndithu akuzipanga express njira zosiyana-siyana, kusonyeza kuti nyimbo zomwe zimayimbidwazo zimafikapo ndithu zimakumbutsa olo zimachotsa stress kwachotsa nkhawa ina iliyonse yomwe ali nayo. So nyimbo ndi chinthu chabwino. Pali magulu osiyana-siyana taona kuyamba ku bwana wathu Azilamu anga Joyful Souls, tinaona tayambira pa Miyala ku Chirobwe ndikufika pomwe afika apa. Anzathu azichemwele anga ndi azichemwene anga aku Advent Hope Ministries takhala tukaona kuyamba kufika mmene palili apapa. Zinthu zabwino si choncho. Koma kuti tipitirize kuti zinthu zizitero, zizitibweretsa chifupifupi ndi Mulungu, zizitichotsa nkhawa. Mzanga Mira Joshua nena kale kunena kuti tikuyeneranso kuzikonzetsera moyo wathu wapansi pano. Tikuyenera kuziteteza. Tiziteteza bwanji? Tikuyenera kukhala ochenjera kuonesesa kuti tapanga insure zinthu zomwe zimatipangisa kuti zizitha kumvera nyimbozo, zinthu zomwe zimatipangisa kuti tizitha kuonera Hope Mediayo. Tikuyenera kuti tiziteteze. Anthu akationongera olo Eskom mmene amazima equipment ikaonongeka, ngati simunapange insure muzabwenzeresa bwanji. Ndete naona kuna kuti ngati njira ina yo ngati reunion kuti tibwezere aliyense payekha sitingakwanitse, koma we can only give back popanga sponsor chiphwando chachikulu ngati chiti chimene chichi. So malo mwa a Chief Executive Officer ako Hope Media, ndinayiwalanso pali bambo anga muzimu Pastor Matiti, malo mwa inu Pastor Mr. Somanje and the whole crew ya ku Hope Media Malawi, magulu onse oyimba ndi maoterewa tukuti ambuya akudalitseni, pitirizani kunjoya chiphwando ngati chichi. If at Union you support us, we support you. You scratch our back, we'll scratch your back. Amen. Manja mwa Mai Dorothy Ntaba tathokoza mai. Ziko mukwambiri. Ife tachitakale scratch back. Thank you so much. Manja mwao nditu amayi ndi abambo. Tathokoza kwambiri chokera kwa Mrs. Deborah Ntaba amene ndi HR manager aku Reunion Insurance Company Limited, komanso Pastor Charles Thanga limodzi chifukwa cha mauano. Pa nthawi ino imene nthawi ikuti 4:05 titane Tom Family. Manja mwa Tom Family tafika mtsogolo kuno. Tom Family atipatsa nyimbo zokwanira ziwiri. Tom Family atipatsa nyimbo zokwanira ziwiri. Tom Family ndipo akata Tom Family tipitirire ndi maimbidwe athu. Tom Family tipatseni nyimbo ziwiri, and then titana Pastor Dave Chiwaya adzatipatsenso nyimbo ziwiri. Tom Family please bwera mtsogolo kuno mdzatipatse nyimbo. Manja mwawo ndithu amayi ndi abambo a Tom Family pamene akubwera kutsogolo kuno. Ndiye mawu akulu amene amafotokoza anzathu a Reunion amati ukandikanda kusana nanenso nditani
ndi ukanda kunsana. Mwanjira ina matanthauzo nena kuti kugwira ntchito limodzi afunikanso aone phindu la ife, the support that we must give them ndimene tapatse mphamvu yoti apitirize kupanga support zinthu ngati zimenezi. Ndenzosavuta, let's support them ma social media mo phokoso ndithu kuti anthu adziwe za Reunion Insurance Company Limited. Amaenda abambo anzathu a Tom family. Thank you. One, two, one, two. 1 2 1 2. Mulungu ndi wabwino nthawi zonse. Tadziyankhani mokondwa. Mulungu ndi wabwino nthawi zonse. Haleluya. Tipepese kuti tafika mochedwa. Kunyumba kwa neba kwachitika maliro. So modzi wa kukhala kwa mugeto sitikanangochoka. Tikanasiyankhani mbuyo mde tinadikirabe kuti zonse ziyende bwino tizibwera kuno. Ndikukhulupirira mwatikhululukira. One, two. One, two. One, two. Mavuto ngambiri zokoma ndizochepa kodi moyo uno ndiwotere pena sidandaula zakalao masuka ziwa zafika kwatu siku lina mavuto ngambiri zokoma ndizochepa kodi moyo uno ndiwotere pena sidandaula zakalao masuka ziwa zafika kwatu siku lina kodi ndilipati kapena ndafika kuwala kwa mwamba ndiwona aitana Yesu aitana ine komola tsegukira ine kodi ndilipati kapena ndafika kuwala kwa mwamba ndiwona aitana Yesu aitana ine komola tsegukira ine anzanga samvetsetsa pamene ndiwauza kuti kulimalo oalao omangidwa ndi golide ndipo anu alipo ndipo tipite tonse tikaone anzanga samvetsetsa pamene ndiwauza kuti kulimalo oalao omangidwa ndi golide ndipo anu alipo ndipo tipite tonse tikaone kodi ndilipati kapena ndafika kuwala kwa mwamba ndiwona aitana Yesu aitana ine komola tsegukira ine kodi ndilipati kapena
ndikafika kuwala kwa mwamba ndiwona aitana Yesu aitana ine komola tsegukira ine. Tatikonzeni Mike Abesio. Mene amayankhula Pastor Charles Tanga limodzi. Radio komanso TV zindi kuthekera kukafikira m'makomo amene anthu ake sima Adventist. Si choncho? So uthenga uti kuyenera kuti tipitirizebe kulalikira. Tilalikire kwina kulikonse kuti nkhosa zina zitani zibwere. Haleluya. Tilalikire za Yesu mbuyeyo, tilalikire za imfa yake, kuti mbuyeyo ndi mbusa wabwino, nataya moyo chifukwa cha ife. Tilalikire za Yesu mbuyeyo, tilalikire za imfa yake, kuti mbuyeyo ndi mbusa wabwino, nataya moyo chifukwa cha ife. Nkhosa zina ndili nazo zimene sizi zankhola ili, izinso ndiyenera kuzitenga, ndikazitananso mawu anga. Nkhosa zina ndili nazo zimene sizi zankhola ili, izinso ndiyenera kuzitenga, ndikazitananso mawu anga. Ambiri adzanena patsikolo, ife tinkapita kuchalichi, zachisoni pobwera Ambuye, adzawakana sindikudziwani. Ambiri adzanena patsikolo, ife tinkapita kuchalichi, zachisoni pobwera Ambuye, adzawakana sindikudziwani. Nkhosa zina ndili nazo zimene sizi zankhola ili, izinso ndiyenera kuzitenga, ndikazitananso mawu anga. Nkhosa zina ndili nazo zimene sizi zankhola ili, izinso ndiyenera kuzitenga, ndikazitananso mawu anga. Nkhosa zina ndili nazo zimene sizili zankhola ili, izinso ndiyenera kuzitenga, ndikazitananso
Hallelujah. Kosa zina diri nazo zimenesi zilizankola ili oh easy Sunday zikazitana soma Kosa zina diri nazo zimenesi zankora ili oh izinsondie nera kuzitenga ndikazitana nsomau anga ndikazitana nsomau anga ndikazitana nsomau anga. Tientimbe komaliza nkhosa zina ndiri nazo zimene sizi zankora ili o izinso ndiyenera kuzitenga ndikazitana nsomau anga. Besi ya mahai imene. Tathokoza kwambiri manja mwa Tom family amayi abambo. Takuthokozani. Ndende mamvaina kugulumu mukuti hey palibe wankazi uja matero zambanja nyake sama ukhudzeni. Muzipanga zanu. Zokuti wajomba ndichani saukhudzeni. Sayimba basi. Ayimba basi. Okay, nanoti pabwera Pastor Dave komano ndi program yathu titane Joyful Souls. Manja mwa Joyful Souls again, ladies and gentlemen, Joyful Souls atipatsa nyimbo ziwiri a Joyful Souls. Atipatsira nyimbo ziwiri a Joyful Souls. Ndithu akatha Joyful Souls, Alex Mandala akhalenso akubwera. Tikhale tikupanga mosakaniza moteromo. Anatu zingongambiri timvetsetseni paliponse supopanga protesti ndendo phunzitseni ana ndamene anayamba ndi apa tikwasungira kuti amalizitse aha nde musadandaule inuyo kona mati zinthu zamaukhudzeni mdzingomvetsera tasungira anawa ndithu tasungira, that's how it works. Iyena mukona ngati akwakhomerera akhomerera alakwa chani anawa anabwino ngati amene angakhomerere ndani. Joyful Souls atipatsa nyimbo ziwiri and then Alex Mandala. Zongwambiri tipemphe nawo, zongwambiri tipemphe nawo tikhale bata. Pena zimakhala bwino pena sizikhalanso bwino. Tasiye mari bwanji? Mufuna mukauluke? Nthawi zino? Okay, chabwino. Atisauluka. Andafuna uluke toaziwambo. Tathokoza kwambiri aulutseni anthu basi. Masana sana. Chabwino, Joyful Souls atipatsa nyimbo ziwiri and then Alex Mandala. Thank you. Akuluakulu kukhala pasiku sistayiro yayi. Munthu ne abusa ananena kuti kublanta yaphokoso. Ndi at least pokhala patamvetserana. Kukhala pasiku sistayiro munthu nenda dwala. So kansana kaya wandirodza ndani nkati. Koma usadamba. Ndimba and we're going to be okay. All right? Nyimbo imene tifuna tiyimbe pano tidapalamula nayo tili anyamata
tinkaipanga practice ku chalichi ma elders ali ku elders council. Elders council inathera panjira akukangana kuti tathandizana anyamatawa akupotoza mayimbidwe. Koma ifa chifukwa cha makani lero timayimbabe. And makani aja atipindulira chifukwa anthu ambiri pano adayilandira. Mulungu akudalitseni pamene mukumvera nyimbo imeneyi. Two. 1, 2. Dari Tabatre. One, two. 2, 1, 2. 1, 2. 1. Botafika tsikula malizalo Zakoma ndimlu yangayo Tandi kwibra Tanjanta timwananga Loa Chikundre Domo
One more time for the pastor.
Thank you. All right. Avanzana wajira. Titsauluka. Titsauluka tu. Sitting na iwenzekele. Okay, a quick one. Just because munanena. Okay. Ndemu disieno di imbe fe. One, two. Wasonko Kuba. Aluaga ndiko ina. Akango nditawa. Koma inu murandiona. Munakululuka. Munalowa nyumba mwanga. Nadija limoti. Koma inu mutandiona, munakululuka, munalowa nyumba mwanga, nadija limoti. Sikomo Yesu ndiona, sikomo Yesu ndiona, tatoza. Nidaliruhule mama we, otesa mabanja, otesa mabanja. Antu anandikwira, kuti andikende. Koma inu munandiona, munakululuka, munandiuza tupita, kusaka chimwenso. One more time. Koma inu mutandiona, munakululuka, munandiuza tupita, kusaka chimwenso. Sikomo Yesu, sikomo Yesu, tatoza. Let's take it home. Sikomo.
Thank you. Thank you, thank you, thank you. A big hand for Joyful Souls. For Joyful Souls. Yeah, please. Yeah, Pepan Tikato. Yeah, thank you so much. A big hand for Joyful Souls, ladies and gentlemen. Tatogoza kwambiri. Tatogoza kwambiri. So na mwene, tabanga Okay. Kachitoleo kache kamafika zeni zeni. So genuine. Ngati zeni zeni ditu. Kumayayi. Akupanga zoesezera kumazomveka zeni zeni. Thank you so much. That's pure talent from your Joyful Souls. Pamantawi na mainda bambo titane Alex Mandala atipatse nyimbo ziwiri. Manja mwa Alex Mandala atipatsa nyimbo ziwiri. Alex Mandala atipatse nyimbo ziwiri. Akati Alex Mandala Advent Hope Ministries nyimbo so ziwiri. Alex Mandala atafika atipatse nyimbo ziwiri. Kama mtu ndiye mwankaulisa, Mungu nsankira nyimbo. That's so good. Zajezana, chabwini. Tatogoza. Tabanga ni chonchi ngati mulipo. Tikotero, nyimbo yoyambirira imeti imbe, ndiyonena kuti, ineyo ndilibe kanthu zonse za Mulungu. Yachiwiri imene inu ndine titsazikane nalo pabwalo pano njakuti ndzacheza tikulowera kumene ndangati amene mukukondwa chifukwa choti Alex Mandala Usatiku
choka munthu mphuno mwake abwerera kunka ku nthaka yake tsiku lomwe zotsimikizika mu mtima zimatayika kaya uli ndalama ndi zina zonse zooneka bwino pamene watsikira kuli chete zonsezo palibenso tsopano ikuyamikani Mulungu wa makamu chifukwa awa mnawadalira mpaka mwawapatsa chuma phunzitseni kudziwa kuti sizawo zokha komanso ovutika adalitsike nazo ine mdandipatsa mphatso yotumikiranu ndipo ndidzaichita mpaka moyo wanga taimbani nawo moteremo ine ndilibe kanthu zonse zanu ine ndilibe kanthu zonse zanu ndisadzitame ndi moyo poti ndilibe kanthu zonse zanu ine ndilibe kanthu zonse zanu ine ndilibe kanthu zonse zanu ndisadzitame ndi moyo poti ndilibe kanthu zonse zanu tamvetserani Salimo 24 verse number 1 dziko lapansi la Yehova ndi zodzala zake zomwe dziko lokhalamo anthu izi zikusonyeza ndi kutsimikiza kuti tilibe kanthu zonse za Mulungu ndimati kupempheni lemekezani Mulungu ndi zimene muli nazo osadzitama kapena kudzikondekera chifukwa Yobu chapter 14 verse number 5 komanso nambala 1 imatere obadwa ndi mkazi ngomasiku owerengeka nakhuta mafuta popeza masiku ano alembedwa tumikirani Mulungu chifukwa zonse zake tikutera tsopano zakondwa oposa odzalandira moyo zakondwa ine umwamba odzacheza ndi Yesu zakondwa opambana kadzavala krona zamfunsa Yesu mbuyanga magolo angali kutiko ndzamfunsa Yesu komweko avale angali kutiko zamfunsa Yesu mbuyanga mkazwa ngali kutiko adzandiuza kala yapa ekutucheze nawo adzandiuza dikirapa kutu waone adzandiuza kala yapa kuti ucheze nawo ndzacheza nawo makolo anga ineyo ndzacheza nawo abale anga ndzacheza naye mkazi wanga ineyo ndzakondwerera nawo mulemerero ndzacheza naye
mkazi wanga ineyo nzakondwerera nawo mulemerero. Tesa nikutere manjao chintitero mukuidziwa eti ndiye nditsiti nkaimba pang'ono inu muzimba pena ponso koma ndi mphamvu kwambiri. Kumwamba kowala ziko ilo labwino nditu umphawi kulibenso kumwamba kokometsetsa maliro kulibe ngati ufuna kakhalitseko leka zanziko ngati ufuna ukakondwerera leka zanziko ngati ufuna kakhalitsako konza mtimako nkhani yake siyaitali ungoleka chimo nkhani yake ndiya pafupi konza moyo ngati ufuna kudzacheza ndi Yesu iwereka zoyipazo ndzacheza nawo makolo anga ineyo ndzacheza nawo abale anga ndzacheza naye mkazi wanga ineyo ndzakondwerera nawo mulemerero ndzacheza makolo anga ineyo ndzacheza nawo abale anga ndzacheza naye mkazi wanga ineyo ndzakondwerera nawo mulemerero. Tatenti chazikaneni motere kuti ngati ari Union Insurance angatikonzereso tsiku lina tidzakumananso. Ndetaongolani dzanja lanu lotsopano Hope Media mothandizidwa ndi Union Insurance timbe tonse ndi mphamvu ndzacheza makolo anga ineyo ndzacheza nawo abale anga ndzacheza naye mkazi wanga ineyo ndzakondwerera nawo ulemerero ndzacheza makolo anga ineyo ndzacheza nawo abale anga ndzacheza naye mkazi wanga ineyo ndzakondwerera nawo mulemerero ndzacheza makolo anga ineyo ndzacheza nawo abale anga ndzacheza naye mkazi wanga ineyo ndzakondwerera nawo komalisa kotieni ine ndzacheza makolo anga ineyo ndzacheza nawo abale anga ndzacheza naye mkazi wanga ineyo ndzakondwerera nawo mulemerero. Thank you. Thank you. Komande mwatokondwa atu. Aine soimba zimsa mwatokondwa kwa basi. Natokoza kwambiri Alex Mandala chifukwa cha nyimbo ziwiri zabwino. Nachula Advent Hope Ministries akata Advent Hope Pastor Dave Chiwaya
kenako ana athu aja adzatipatsirenso nyimbo ziwiri. Advent Hope Big Hand, Advent Hope Ministries atipatsa nyimbo ziwiri, and then Pastor Dave Chiwaya, kenako ana athu amene anthu ena odana nane amati ndikuakhomerera. Ana inu potita apanga sponsor aso ndi muda ndaula chabwino. Advent Hope nyimbo ziwiri, and then Pastor Dave Chiwaya. Thank you. Anyake agalimoto BV 8213 akasunthe achinjira mpena BV 8213 ali ndi emergency akasunthe galimoto yawo. Thank you so much.
tikonzeke chimwemwe chidzaposa chedwa tikakhulupirika chifukwa chake iye wakuyesa alichilili yang'anire yeka kuti angagwe Yesu akudzaposa chedwa tikonzeke chimwemwe chidzaposa chedwa lupirika Maranatha Maranatha tikuyimba chidzakhala chimwemwe imfa ikadzagonja Maranatha Yesu akudza chiyembekezo chathu ife chidzakhala mae chimwemwe matenda akadzagonja Yesu Kristu akubwera fumu yathu ikudza chidzakhala chimwemwe time ere tizimenya aka etu aka aka Maranatha Maranatha tikuyimba chidzakhala chimwemwe matenda akadzagonja Maranatha Yesu akudza chiyembekezo chathu ife chidzakhala mae chimwemwe matenda akadzagonja Yesu Kristu akubwera fumu yathu iku chimwemwe Maranatha chosaletseka dinda Maranatha He's worthy and worthy, Almighty Creator, Alpha, Omega, beginning and the end. Holy, holy, O God Almighty, which was and is to come. He's worthy and worthy, Almighty Creator. He's worthy and worthy, Almighty Creator, Alpha, Omega, beginning
In thee will I trust, my strong tower and my refuge, Savior, deliverer, and soon coming King. Hallelujah, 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 hallelujah. The King will come in the clouds with great power and glory with him, and that no man knows the day, but we are waiting soon return. He will come, he will come, the King will come in the clouds with great power and glory with him, and that no man knows the day, but we are waiting soon return. He will come, the King will come in the clouds with great power and glory with him, and that no man knows the day, but we are waiting soon return. He will come, he will come. Thank you, thank you. Tatokoza kwambiri manja mwa Advent Hope Ministries. Tatokoza pamene achoka Pastor Dave Chiwaya fika mtsogolo kuno mulipatse nyimbo ziwiri, and then anyamata athu aja okondedwa amene timadikirira atipatsirenso nyimbo ziwiri. Pastor Dave Chiwaya, a big hand for Pastor Dave. Then abwera mtsogolo kuno atipatsa nyimbo zawo ziwiri. Atipatsa nyimbo ziwiri kumene tupita chakumapeto kwa program yathu. Atipatsa nyimbo ziwiri. Thank you so much.
mumavuto. Anaenda mumavuto, kutoka kunalipo sajisoni. Ziko linakwelezeka, jua linazima, anamwalira. Ziko linakwelezeka, jua linazima, anamwalira. Anaenda mumavuto, kutoka kunalipo sajisoni. Anaona masiku watatu, huye Yesu anaupa, anakamwanga. Anaenda mumavuto, kutoka kunalipo sajisoni. Kondaye koposa kale, sina pesa soina ongaye, chimwemwe muntimanga, mene wangira nkura, nitankondaye koposa kale, anayenda mumavuto. Yesu yo anachotsa zola metsaza oh yankama Edmanta anachotsa simuna limbitsa zola anachotsa nani patsanyimo anayenda mumavuto ndikavomeleza chimo ndikavomela chimo langa. Tibwereze. Tieni. Anayenda nditamona oh tamona oh inantaona mkope yake tamona tieni. Again. Yesu yo manta anachotsa simuna limbitsa so anachotsa nani patsanyimo nati anayenda mumavuto. Thank you.
Yesu ochimwatsanira mayo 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 tataiga oyera taimba inde taomboledwa takondwera taomboledwa takondwera taomboledwa inde taomboledwa takondwera takondwera taomboledwa inde taomboledwa abalenu tikomzeke kuti titakondwere inde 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 abalenu tikomzeke kuti titakondwere inde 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 titsaimbe taombo titsaimbe taomboledwa inde inde oh titsaimbe taomboledwa taomboledwa inde inde tiedomboledwa titsaimbe taomboledwa oh taomboledwa inde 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 taomboledwa inde taomboledwa oh inde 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 taomboledwa Thank you. Manja mwa Pastor Dave. Shout of praise. Timalize motelo mo tafikani. Shout of praise nyamatatu. Tafikani shout of praise. Atimalizire kuti kandima kakasana afike kweni tikafike makomo mwathu koma titokoze kwambiri kuti tidakali chonchi up to this time. Mulungu akudalitseni, we don't take it for granted. Titokoze kwambiri so alendo athu olemekezeka Reunion Insurance Company Limited for coming paka kumapeto. Alendo olemekezeka nthawi zambiri amati basi nditha kunyamuka koma titokoze kwambiri chifukwa choti mwakhala nafe. Titokozenso Pastor Kingsley Matiti chifukwa choti mwakhala nafe up to this time komanso abusa Tanga limodzi. Anyake galimoto ili NE 10643
akasunthe teko chemwaliwo wayambira kalekale udandaula NE 10643 tikasunthe. Look up, fear not, the angels say, behold the Messiah has come, the one of whom you read, and as they spoke to men that day, the heavenly host around them from journey to say, we're all glory to God in the highest, peace on earth, we good way to men, heavenly angels and us is alive, all in the little town of Bethlehem. Hallelujah to the Lord, sing holy, he was born, saved the world from sin. Glory to God in the highest, glory, hallelujah to the Lord, amen. And see today the wise men come, offering their place, guards anointed one, and as they spoke, their hearts felt rough. This glorious sound is on the air from above. I said, world, glory to God in the highest, peace on earth, we good way to men. Heavenly angels and us is alive, all in the little town of Bethlehem. Hallelujah to the Lord, sing holy, he was born, saved the world from sin. Glory to God in the highest, glory, hallelujah to the Lord, amen. Glory to God in the highest. Peace on every good way to God. Heavenly angels and us alive, all in the little town of Bethlehem. Hallelujah to the Lord, sing holy, he was born, saved the world from sin. Glory to God in the highest, glory, hallelujah to the Lord, amen. Glory to God in the highest. Well, sing glory, glory to God in the highest. Peace on every good way to God. Heavenly angels and us is alive, all in the town of Bethlehem. Hallelujah to the Lord, sing holy, he was born, saved the world from sin. Glory to God in the highest, glory, hallelujah to the Lord, amen. Hallelujah to the Lord, sing holy, he was born, saved the world from sin. Glory to God in the highest, glory. Glory. Glory to God in the highest, glory, hallelujah to the Lord, amen. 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 Glory to God in the highest. Wow, wow, wow. Thank you, thank you. A big hand, a big hand. Well, sing glory, glory to God in the highest. Peace on every good way to God. Heavenly angels and us is alive, all in the town of Bethlehem. Hallelujah to the Lord, sing holy, he was born, saved the world from sin. Glory to God in the highest, glory, hallelujah to the Lord, amen. Hallelujah to the Lord, sing holy, he was born, saved the world from sin. Glory to God in the highest, glory. Glory. Glory to God in the highest, glory, hallelujah to the Lord, amen. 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 Glory to God in the Thank you, thank you. Aimba, listen, thank you. Zongwambiri. Tatogoza. Timafuna titogoze anzatu amene alithandiza decoration, Diana Classic Mitawa. Takutogozani kwa basi. Ngati mungafune mutawapeza pa 0994-202-760. Thank you so much for the job well done. Togozenso Kavita, chifukwa cha the sound system. Thank you so much. Osaiwalanso Mrs. Kavita. Tapatseni manja nditu for the sign language.
sitinalipire angoti ine ndizipereka ndithandize anthu ena kuti atsatirenso ku nyumba kuti zonse azionere limodzi. Tithokoze nonse chifukwa cha kubwera kwanu. Once again, thanks so much Reunion Insurance Company Limited for supporting us. We hope kuti tizakhalanso ndi zina zabwino ngati zimenezi. Pastor Dave Chwaya, please come mutipatse pemphero pamene tikhale tikubwerera. Mulungu atendetse bwino. See you next time. Muyende ndi Ambuye. Tathokoza for your support. Thank you so much. Tipemphere. Yehova Mulungu wathu amene muli kumwamba, tifuna tikuthokozeni chifukwa titakupemphani kumayambiriro kuja kuti mukhale nafe, taona mukhala nafe, dzina lanu lilemekezedwe. Nthawi tsopano yakwana imene tifuna tichoke pamalo pano. Yehova tikupempha tonse mutiyendetse bwino kuti aliyense akafike kumene wachokera bwinobwino popanda chovuta chilichonse. Komanso tifuna tithokoze media yathu ya Hope imene mwayitsogolera kuti ikathe kupanga program ngati imeneyi. Tikudziwa kuti inuyo ndi amene munali patsogolo. Choncho tikuyikiza media yathu m'manja mwanu kuti muyang'anire pamene ndi ntchito yayikulu yofalitsa uthenga. Ili ndo pempho lathu modzichepetsa mu dzina la Ambuye wathu Yesu Khristu. Amen. Tathokoza kwambiri. Thank you so much for your support. See you next time. Mulungu akudalitseni nonse. Zikomo kwambiri.